Haino hai bisi 15 umorni khoroksa umor kasuya siklini mang kwthwi kwlaijak khe mankha. Mung Minakshi Telangana, patimung Sonatola amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Hasteni sikla hodarok dal bidal patimungno twi sak sak thwimani koktwma kasawi phaikha salbrumno. Abo hai kheno haino hai uanama singsa khe khoroksa umor kasuya siklini mang kwthwi kwlaijak khe mankha. Mung Minakshi Telangana, patimung Sonatola amchaio. Paithoka umor kasuya siklini mang kwthwino twlangjakha sak hamnogo. Aboni yagulo postmortem paimani yagulo mang kwthwino nokni borokni yago yapharwi rwkha sak hamnokni sak nainairok. Abo hai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha police. Tamoni bagwi abo hai patimung patikha abono twi mungsa siya nokni bororok. ঘটনাটা আমি সেবরি বাজারে গেছিলাম। মেয়েটার বাড়িতে। এরপরে আইয়া আমি হের বাড়ি, হের বাড়ি টুকাই পাই না। যে লোকজনরে ডাকাডাকি করলাম, জানাইলাম, মেয়েটা পাই না, কই গেছে পাই না। জঙ্গল মঙ্গল সব টুকাই। আজকে দেখি জঙ্গলার মাঝে লটকিয়া রইছে, একটু সাইড মুখ দিতাছে। তা আমি আনজাইয়া হেরে তুইলা লাইছি। বাঁচবো নি কইয়া। আনজাইয়া তুইলা লাইছি। নাম কি তা ওনার? নামটা মীনাক্ষী তেলেঙ্গা। বয়স কত? বয়স এমন 15 করছে। স্কুলে পড়ে না? এবার লাইনে ভর্তি করলাম, করতে পারছি না। বাড়ি কোনানে ওনার? আমার বাড়ি পূর্ব সোনাতলা, 4 number word, landless colony. এবার কি হইছে ঘটনাটা? মেয়েরে আমি বকছিও না, মারছিও না, কিছু কি হইছে আমি কইতাম পারি না। স্যার, আপনারা খোঁজ করে দেখেন, ট্রিটমেন্ট করে দেখেন, আমি জানি না। আমি বাড়িতে আসলাম, বাজার গেছিলাম। খুঁজাখুঁজি করে আমি বার করছি টুকাইয়া। লোকজনে পর্দানে বাড়ি। কবে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা আজকে ওই রাত্রেবেলা। হ্যাঁ? রাত্রে। রাত্রে মানে গতকাল রাত্রে? ও, আজকে রাত্রে গেছে। Phiyaba tamoni bagwi thwikha abono twiwi tabuksak jora mungsa saimanya kho. Abo hai patimungno nugwi amchaini lukurokni khao achaijak dal bidal swngmung tei uanamung. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Police ni chaitugwi naitukmani yagulono saimannai patimungni kubui koktwma tamo. Bureau Report, Chini Khorang.